Shalom Mamang Idang dan Napo Subulung yang kami kasihi. Semua pelayanan di dalam gereja itu boleh kita katakan penting atau primer, baik koinonia, diakoni, dan marturia. Tetapi ada yang disebutkan itu supra primer. Itu bagian daripada marturia. Bagian daripada marturia itu adalah sending, memberitakan firman Tuhan Injil kepada semua orang, kepada semua bangsa. Maka HKBP Serpong sebagai gereja yang bersekutu, bersaksi, dan melayani ikut berperan aktif dalam kegiatan sending atau perkembangan Injil. Penginjilan akan selalu dimulai dari gereja dan akan kembali kepada gereja itu sendiri. Amin. Kita bersyukur gereja kita memfasilitasi, mendukung, dan siap memperlengkapi jemaat agar dapat melaksanakan amanat agung Yesus Kristus dan berdasarkan MOU atau Nota Kesepakatan antara Eporus HKBP Pendeta WTP Sumarmata dengan Ketua EE Internasional Indonesia Bapak Insinyur Lukas Budiono Tanda Jaja pada tanggal 4 April 2013 yang menyatakan bahwa HKBP menerima pelatihan EE atau Evangelism Explosion bagi parhalado dan jemaat supaya segera diimplementasikan untuk pertumbuhan gereja yang sehat, di mana hal ini juga tertulis dalam buku Almanak HKBP pada halaman 547 Akta Tahun Siingoto. Maka melalui Dewan Marturia Seksi Sending bersama ini membuka kembali kelas pelatihan penginjilan dengan metode Evangelism Explosion atau EE. Sering sekali kita memiliki keinginan yang kuat untuk melakukan penginjilan, tetapi kita tidak tahu bagaimana caranya dan harus dimulai dari mana. Nah, Amang, Inang, anak-anak kami Napo Subulung, Seksi Sending kembali membuka kelas pelatihan penginjilan reguler dengan metode EE Angkatan ke-9 dan kelas TT atau Trainer Training Angkatan ke-3 bagi yang sudah memiliki sertifikat kelulusan pelatihan EE reguler. Pelatihan penginjilan ini akan diadakan secara tatap muka di Gereja HKBP Serpong. Untuk kelas EE reguler 4 kali pertemuan setiap hari Sabtu tanggal 22, 29 Juni dan tanggal 6, 13 Juli dari pukul 08.00 sampai pukul 15.00. Untuk kelas TT 5 kali pertemuan setiap Sabtu tanggal 15, 22, 29 Juni dan 6, 13 Juli 2024 dari pukul 08.00 sampai 15.00. Peserta pelatihan ini kami batasi. Untuk peserta pelatihan EE reguler hanya untuk 30 orang saja dan 25 orang untuk kelas TT. Pelatihan ini terbuka bagi seluruh jemaat dewasa, para sintua, rekan-rekan saya calon sintua, dan adik-adik Naposo. Pendaftaran dapat dilihat di link yang akan ada di bawah ini. Pendaftaran ditutup tanggal 10 Juni. Mari teman-teman semua kita ikut mendaftarkan diri. Shalom Mamang Inang dan teman-teman remaja, apa kabar semuanya? Perkenalkan, saya Nicholas Sumarmata selaku Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Perkenalkan, saya Jessica Octaviani Manggal selaku Wakil Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Halo semua, perkenalkan nama saya Andre Stefino Sianturi. Dan saya Dekana Bagita.
Wah, udah bulan Juni nih, yang artinya sebentar lagi kita akan mengikuti kegiatan Bible Camp remaja, teman-teman. Teman-teman pastinya udah pada tahu dong kalau kita akan mengadakan Bible Camp remaja. Tema Bible Camp remaja tahun ini ialah Crown Chaser. Dan subtemanya adalah Remaja HKBP Serpong memahami dan mencapai tujuan hidupnya di dalam Kristus Yesus. Kegiatan Bible Camp ini akan diselenggarakan pada tanggal 5 sampai 7 Juli 2024 di Villa Mutiara Megamendung Bogor. Nah, teman-teman, di acara Bible Camp kita ini akan dihadiri oleh beberapa pembicara yang berbeda-beda di setiap sesinya. Tak lupa juga akan ada games dan kegiatan api unggun yang gak kalah seru loh, teman-teman. Jadi, pastikan teman-teman semuanya mendaftarkan diri di formulir yang telah dibagikan Abang Kakak PDR ya. Sampai jumpa di Bible Camp 2024 teman-teman remaja. Bye-bye. Yesus memberkati. Horas!
Shalom. Selamat hari Minggu madihita sude. Tapukama parminggota di hari Minggon. Marende mahita sian buku ende nomor 125 ayat 1 ayat 3. Mari tehite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, nina ibana do, haholongon saleleng leleng na hubaen makaholongiho, dibaheni hutaitiho marhite hite dengan bahasa. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, sailehon jala patubu madihami haporseaon nasitong, tabai mahaporseaon nami ganup ari, asalam togu, lehon madihami, holong di roha nasomar pangasi, asa holong roha nami diho, dohot di dongan nami jolma, lehon madihami pakirimon nama ngolu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni roham,
Sai olo ima pangidoan nami, Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mamusehita sian buku ende nomor 24 ayat 1 dot ayat 5. Tatangihon ma pati ni debata, ima pati paupaton dohot lapatana. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon hari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasasi ulaonmu, ayanggo ari papituoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo disadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halape namangebati hutam. Ai dina ono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, di bahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata lao mangulahon nahumbar tupati nai. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahumbar tupatikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 684 ayat 1 sahatu ayat 2.
Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo no hasoha tu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa mula manian parjahati tumadik kondalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alanii umbahen dipangido hami sai sudati maatorutorum asa unang mengonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogo imahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi aka pangalosim, songon ombun, jala songon ombun manorop aka dosam, sai mula maho tuau, ayahu dosi paluaho. Hasangapon ma di debatana digijang. Marende mahita sian buku ende nomor 574 ayat 1 sahatu ayat 2. Tatangihon ma hata di debata nagabe turpuk epistel diari minggon imana tersurat di Pesalmen 52 ayat 1 sahatu ayat 4 tajahama marsikap soring. Ende diari sabat. Mamaritahon asini roham manogot nai dohot hasitongan mi borngin nai. Olat ni dosahatna
Martua doa na tumangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Marende mamusehita sian buku ende nomor 360 ayat 1 sahatu ayat 2. Tidakon ma haporseao tai songo na hina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinibuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat buana turu dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani disi mai bana paima mula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea ditondi Parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mulak mangolu sogot daging nyalak nong mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabige matik ting minggu tasadario. Cek. Para halado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguan di Bagas Joro, dohot napatupahon parmingguan di Bagas Taganup Marsada-sada. Laos huhutma pasahatona misian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni Huria na marulang tahun hari hatu tubuh dohot na marulang tahun parsariteon di mingguan diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna titing Minggu 16 Juni 2024 parjolo guarni mingguta ima Minggu patulu hondung Trinitatis Sadarion Minggu 16 Juni 2024 masuk mahita tu Minggu patulu hondung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaon ni debata ama anak dohoton di Porbadia. Topik mingguon ima mangolu di bagasan haporseaon dada di bagasan namar nida. Hidup karena percaya bukan karena melihat.
paduahon dakdanakna tubuh. Parjolo di hari Rabu 22 Mei 2024 di Basaon Tuata Sadadat Danak bahwa tu keluarga David Tampu Bolon inang Patricia Luki Yosefa Situmorang nomor register 1269 Wik Patmos. Ipas dodak nanaki nang natorasna. Di hari Kamis 6 Juni 2024 di Basaon Tuhata Sadadat Danak Boru tu keluarga Immanuel Nababan inang D5 Trivena Nadeak nomor register 1070 Wik Efrata. Ipas do dakdanaki nang natorasna. Di hari Kamis 6 Juni 2024 di Basaon Tuata Sadadak Danak bawa tu keluarga Ariando Manulang inang Elsa Novianti Siaan nomor register 0869 Wik Bethlehem. Ipas do daranak nang natorasna. Di hari Jumat 7 Juni 2024 di Basaon Tuata Sadadak Danak Boru tu keluarga Hari Rinaldi Dunan Tambunan inang Rachel Natasha Simanjuntak nomor register 1006 Wik Patmos. Ipas do dakdanaki nang natorasna. Patoluhon titing parbagason, titing paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason ima, Irfan Reynaldi Resgion Simamora, ruasni KBP Soposurung, Resort Soposurung, yanakoni amang Deni Simamora inang Roli Tambunan, dohot Marta Yolanda Nainggolan, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Boruni amang Jonter Nainggolan inang Rohana Juliana Pandiangan Wik Jerusalem. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Kamis 20 Juni 2024 pukul 8.00 WIB di Gereja HKBP Balige Resort Balige. B. Titing Parjolo Dohot Paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ima Jepris Siadari ruasni HKI Jambi yanakoni amang Marolop Siadari inang Laspita Sinambela dohot Meilani Togatorop ruasni HKBP Serpong Resort Serpong boruni amang Joni Togatorop inang Marta Raja Guguk Wik Philadelphia. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Jumat 21 Juni 2024 pukul 9.00 WIB di Gereja HKI Jambi. Totong titing paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagason ima Brian Pangihutan Sihotang, ruasni HKBP Serpong, Resort Serpong, yanakoni amang Halen Sihotang, inang Reamsi Manik, Wik Patmos. Dohot Mawar Febrina Manik, ruasni HKBP Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar, boruni amang Boiman Manik, inang Marlina Julister Siregar. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Sabtu 22 Juni 2024 pukul 8.00 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Paupaton Ruas Napinda, Mamuka Sadarion, Minggu 16 Juni 2024. A. Keluarga James Riki Novriandi Lumbantoruan, inang Erina Melita Dumari Sinaga, nomor register 0866 Wik Jerusalem. Dang B. Tarsurat Nasida Gabe Ruas nih HKBP Serpong, ala nunga pindah Nasida tu GBI Basilea Christ Cathedral. B. Keluarga John Rizal Golkar Hamonangan Siagian, inang Kori Marintan Siahaan, nomor register 1080 Wik Sion. Dang B. Tarsurat Nasida Gabe Ruas nih HKBP Serpong, alanunga pindah Nasidatu GKI Cicurug. Palimaon Pakobasion Partangyangan Wik. Patupaon ni Huriata do Partangyangan Wik masuk pukul 20.00 WIB. Rabu 10 Juni 2024 Wik Ebenezer, tuan rumah keluarga Victor Liat Dolok Saribu, inang Sudina Marbun, keluarga Mangasi Purba inang Reli Nurdiana Dolok Saribu, keluarga Jordan Cleon Junedi Sirait inang Sri Dermita Saragi.
Rabu 19 Juni 2024, WIK Philadelphia, tuan rumah keluarga Nyonya Rosulda M. Silaen, Borusiagian, keluarga Richard Ganda Masilaen, Inang Marta Risma Duma Siregar. Kamis 20 Juni 2024, WIK Yerusalem, tuan rumah keluarga Bernard Sirait, Inang Ingrid Ananta Sinurat. WIK Nasaret, keluarga Christiansen Dongoran, Inang Lita Evriana Ginting. WIK Betel, keluarga Daniel Tampak Raja Tua Sitohang, Inang Ria Sari Nastiti Lubis. Panopon penerimaan guru sekolah minggu GSM HKBP Serpong. Ombartu pertumbuhan jumlah ni aka yanakoni huriata sekolah minggu ASM. Tung dihilala huriata do hinarikot nina manambai aka guru sekolah minggu na makobasi di pelayanan kategorial sekolah minggu. Alani marhite seksi sekolah minggu madasdas dohot manosoi. Aka ruas ni huriata HKBP Serpong asarade gabe guru sekolah minggu GSM. Aka hatotuan taringot tu perekrutan guru sekolah minggui ima. Ruas na terdaftar di HKBP Serpong berkomitmen laho makobasi aka dakdanak di tongani huria, rade laho madohoti nasa pembinaan guru sekolah minggu di tongani huriata, naringgas rohana laho madohoti parsermonan guru sekolah minggu, minimal marumur 10 walu tahun dohot berpendidikan SMU Jalanunga maka tindakon hapor seaon. Tuaka ruas ni huria narade jala ukap rohana lau makobasi aka dakdanak sekolah minggu gabe guru sekolah minggu boima dihubungi aka parhaladoni huriata. Papituon aka ulaon ni HKBP Serpong nanaing di Patupa parjolo penabisan sintua di pos Parmingguan Bintaro HKBP Serpong sadarion Minggu 16 Juni 2024 di Parmingguan pukul sia 00 WIB nunga di Patupaon ni huriata do pasaton tohonan hasituaon tu dua halak calon sintua ima CST Isara Silalahi dohot CST Andra Bonardo Simanjuntak. Saya didongani jala di pasu-pasu tu hatama nasida lau makobasi ulaon hasituaoni. Paduaon pelantikan parhalado resort utusan resort ke Sinode Godang dohot Sinode Distrik dohot Badan Audit di Patupa di Bagasan Sadarion Minggu 16 Juni 2024 di Parmingguan Botari pukul 17.00 WIB. Patoluon pelantikan panitia pembangunan HKBP Serpong periode 2024-2026 di Patupa di Bagasan Sadarion Minggu 16 Juni 2024 di Parmingguan Botari pukul 17.00 WIB. Sesuai dengan SK nomor 13/21.16.01 SK/6/2024. Ibadah PA NHKBP Serpong naing di Patupa di hari Sabtu 22 Juni 2024 pukul 10 siang WIB maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Pembekalan pendamping remaja HKBP Serpong naing di Patupa di hari Sabtu 22 Juni 2024 pukul 10.00 11.20 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Retreat Horong Tolu kelas besar sekolah minggu HKBP Serpong naing di Patupa di hari Sabtu Minggu 22-20 Juni 2024 maringanan di Villa Bukit Pinus Caringin Bogor. Bible Camp, mangihut Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2024 naing di Patupa di hari Jumat, tu hari Minggu, tanggal 5-1 Juli 2024 maringanan di Villa Mutiara Gadok Mega Mendung Bogor. Workshop seksi musik HKBP Serpong naing Patupaon workshop bernyanyi dengan baik di hari Sabtu 6 Juli 2024 pukul 9.00 12.00 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Songonima suara ni titing sadarion atorangan na umapit taringot tu aka barita titing dohot titing parhepengon boima taida di titing naung di sagihon di WA Ganup WIK. Maliate.
Marende mahita sian buku ende nomor 710 ayat 1 ayat 2 uhut papungu pelean. Dameni debatana sumurung sian salhut roha, imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu amanami inanami nahina holongan, hatani dibatadi hita, imasian 2 Korin bidu 5 ayat 6 1 ayat 10. Asana posdo rohanami totong, atikpe huboto hami dao hami sian Tuhani, saleling maringanan di bagasan dagingok kami. Ai di bagasan haporsyao dohami, dada dope di bagasan namarnida. Alai lampos do rohanami, jala lasad do bukas sian dagingon, lahu maringanan di Tuhani. Alani i huhut hurikoti hami, naeng halomoan ni rohana hami, manang naung saha tu sabulo manang di perdalanan dope. A ikon gabe patarbe dohita saluhutna sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus. Asa di jalobe hobar tunani ulana tagan di perdagingon manang nadenggan manang naroa ima sahatna. Dihamu amanami inanami nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ngoluni halak Kristen, ngoluta sebagai orang Kristen, ikodo takas taboto, ahado nagabe tujuan ni ngoluta. Molo nunga takas taboto ahado tujuan ni parngoluat taon, nariko tusi asa saha tu tujuan, pasti nunga taparade dari sekarang. Sudah ada persiapan supaya sampai kepada tujuan kita. Dihamu amanami inanami Apostel Paulus takas di boto ibana ahadu tujuan ningoluna. Mate manang mangolu tu Kristusido ibana. Molo mangolu wau di portibion marparbue manian na huulahon. Alai molo tungpe mate au. Labadoi diau ay malungud doau asa borhat au asarap dohot Tuhani. Jadi takas do di boto ibana nagabe tujuan ni pardalanan ni ngoluna. Molo mangolu ikon marparbue parngolu aku di portibion. Ale molo tung pemate au la badoi ido na huhalunguton asarap au dohot Tuhani. Dihamu amanami alani ido amang inang ala di boto takas di boto si Paulus nagabe tujuan na ima Tuhan Yesus Kristus ima surgo digobar hodo tuhita ditrupukta di sadarion portibion inganatta di sadarion ima parlape-lapean inganan parsatokinan alai nang pesatokin hita di portibion ikod domar parbue ikod domar laba ikod do taulahon na hobartu na hinalomohon ni debata ima songna diayak siai
alani i huhut hurikoti hami naeng halomowan nirohana hami manang naung saha tu sabulo manang di pardalanan dope. Takas di boto ibana parlape-lape doon alai dang boy bermeam-meam. Harus memanfaatkan waktu walaupun tempat ini tempat sementara. Diamo manami inanami na hinaholongan mangolu di portibi alai ikon marpanatap tu Banua Gijang. Kita hidup di dunia ini tapi tujuan kita, fokus kita sudah harus ke kerajaan surga. Jadi salaleng mangulu di portibion, mangulu ma di bagasan haporsiaon. Ima apostel Paulus. Sekalipun dia ada di dunia ini tapi bukan dunia ini yang menjadi tujuan, yang menjadi fokusnya, alai tu Banua Gijang, tu surgo, nang pedang di ida matana dope, dia do surgoi. Nah songo dia do surgoi, dia belum melihat surga itu yang menjadi tujuannya secara fisik, tetapi dia mempercayai karena dikatakan di ayat yang ke-7. Ai di bagasan haporsiau dohami, dada dope di bagasan marnida. Karena kami hidup karena percaya, bukan karena melihat. Sekalipun kami belum melihat surga itu, tapi kami berpengharapan kepada surga. Berpengharapan kepada Tuhan Yesus Kristus. Hapursiai hamido, mardala dohami di bagasan hapursiau nang pedang di ida mata nami. Alani ido amanginang adong opat tipe orang dalam hal mempercayai sesuatu. Yang pertama, percaya jika melihat dulu. Adong dosia kita na songonon. Percaya kalau melihat dulu. Songon si Thomas. Ada juga orang yang percaya jika dilihat dan masuk di akalnya. Melu dibereng ledang masuk di akal. Ini percaya jika melihat dan masuk di akalnya. Yang ketiga tipenya adalah percaya walau tidak melihat, cuma mendengar, tapi kalau masuk di akal dia mau percaya. Yang keempat, percaya walau tidak melihat dan walaupun sulit untuk masuk akal. Sian naupaton na dia mahita manginang. Pada umumnya sebagai orang Kristen yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, kita berada di kategori yang keempat. Daku bereng Tuhani secara fisik. Godang do pehatani debatana sohat tusi. Alai hua porsiai do ibana di parngoluakku. Ibana do nagabe si palua au. Itulah kita amang inang. Kita belum melihat Tuhan, kita tidak melihat Tuhan Yesus secara fisik. Kita masih banyak belum memahami begitu banyak hal-hal yang tidak masuk di akal di dalam perjalanan kehidupan. Tapi kita mengatakan huha porsiaido Tuhan Yesus Kristus alani ido hamu amang inang ro tu garejaon. Ido kan amang inang? Adong dona so porsia ro tu garejaon? Holana menginteli, memantau sadia godang naro? Saya rasa tidak. Datang ke sini untuk menyatakan iman kepercayaan. Nang taku bereng dope Tuhani. Nang gudang akan nasohuboto nasohuatusi alai hua porsiaido Tuhan Yesus Kristus. Alania manginang buhado carata asa manada di bata. Buhado carata asa hita boy takas porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Dikatakan di dalam Roma 10 ayat 17, iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Jadi haporsiau tai amang inang tu Tuhan Yesus Kristus dada bemarnida. Alai karena kita mendengarkan firman Tuhan setiap hari. Semakin sering kita merawat iman kita dengan mendengarkan firman Tuhan, semakin bertumbuhlah kepercayaan kita kepada Tuhan. Buhado carata manada percaya kepada Tuhan Yesus Kristus melalui apa yang terjadi di dalam kehidupan kita, kemajuan zaman. Di kemajuan zaman saat ini semakin banyak orang-orang pintar yang menciptakan sesuatu dan kita mengimani hapis tarani pe sian debata doi. Oleh karena itu kemajuan zaman ini pun harus membawa kita bahwa sesungguhnya Tuhan itu berkuasa. Porsia doa untuk Tuhan Yesus Kristus. Dalam firman Tuhan ini amang inang kita diajak jangan menggantungkan kepercayaan kita kepada Tuhan dengan apa yang dapat dilihat oleh mata, apa yang dapat diraba oleh tangan. Jangan kita menggantungkan kepercayaan kita terhadap sesuatu hal yang dapat dilihat oleh mata, yang dapat diraba oleh tangan, atau juga jangan menggantungkan kepercayaan kita kepada Tuhan tergantung situasi dan kondisi.
Molo dialusi tangiaku, porseya au. Molo malum persahitoku, porseya au. Molo berhasil nahu ulahon, porseya au. Jangan kiranya kepercayaan ditentukan oleh situasi, kondisi, kehidupan yang kita alami. Tetaplah percaya kepada Tuhan. Nang peamanginang pamatang tahun adong dope persahiton, na ikon rutin dope hita mengkonsumsi obat yang diberikan oleh dokter, yang masih sampai saat ini menantikan harapan-harapan di dalam doanya, nang peamanginang akan membuka usaha masih merintis, rupanya gagal. Tetaplah kita percaya kepada Tuhan. Jangan kepercayaan kita ditentukan oleh situasi dan kondisi. Karena apa? Karena sekalipun amang inang malum persahiton, ujung nama tedo. Meletung pe amang inang berhasil nata ulahon, tading doi di portibion melenunga di jode batahita. Artinya jangan fokuskan imanmu kepada apa yang harus kau tinggalkan, kepada apa yang fana di dalam kehidupan. Ikon tatiok magomos. Molotung pe malua sudena adong di portibion melenunga hita sahat tujolo ni habangsa paruhuman ni Kristus alesada nasoboi tapalua ima Tuhan Yesus Kristus hapor siautai. Jangan meninggalkan yang kekal, jangan meninggalkan yang lebih penting daripada yang fana. Jangan meninggalkan yang paling penting karena ada yang penting. Ikon adung doa manginang dihita. Melihat manakah yang kekal, manakah yang fana. Kita harus memilih satu. Sada so sada, dua so dua, ujung nambah lua. Ikon sado, harus satu yang kita pilih. Molo Tuhani donatap tiop gomos amanginang. Molo tung pe maluan adong di portibion, dan gabi hasusaani dihita. Ale molo tung pe amanginang ta, kita menggenggam erat-erat apa yang ada di dunia ini, kita cintai apa yang ada di dunia ini. Tak ingot marujung doi sude, jala molo nungas sahat hita, tujolo niha bangsa paruhuman ni Kristus, dang dapot ta manang aha. Holana di portibio dapot ta HP marisuang, terbatas. Ketika kita sampai kepada yang namanya tempat pengadilan Allah, kita tidak dapat apa-apa. Tumagon mahutadikon na di portibion, alay dapotan au, di jolo niha bangsa ni Kristus Yesus gabe, pewaris kerajaannya. Alani ido amang inang di ayat onom, di ayat walu, 2 halima, si Paulus madokon posdo rohanami totong, di ayat onom, alai lam posdo rohanami, di ayat walu, dalam bahasa Indonesia, kami tabah, Paulus tabah di dalam penderitaan di dunia. Mengapa dia tabah di dalam dunia ini walaupun banyak penderitaan? Karena dia mengimani, persatokina do. Sementaranya penindasan penganiayaan dan orang-orang yang dianiaya dan orang-orang yang ditindas karena kebenaran, karena iman, dapok nado upa marujung Tuhan monangat do dibayan Tuhan Yesus di akahalak na benget, di akahalak na pos rohana kepada orang-orang yang tabah menerima menjalani proses kehidupan rohaninya. Nang pehasit nati naonna dang gabe menyerah ibana, tetapi malah berserah kepada Tuhan, nagabe mual ni hagogoonna. Alani ido di ayat pitu, sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. Ibrani 11 ayat 1, iman adalah dasar dari apa yang kita harapkan, bukti dari apa yang tidak kita lihat. Dang taida, alai kita bisa mengimani. Kalau Paulus amang inang hidup karena dilihat, bergantung kepada apa yang dilihat oleh matanya, kemungkinan ia tidak akan gigih, kemungkinan dia tidak akan tekun memberitakan firman Tuhan karena yang dilihat matanya penuh dengan kecemasan, penuh dengan kekecewaan. Dilihatnya penganiayaan, dilihatnya penindasan, pembunuhan kepada orang-orang Kristen. Molo tusido tergantung iba nama dalani ngoluna dang boi sahat barita nauli tu piga-piga negara. Jika dia hanya berfokus melihat apa penderitaan dan penganiayaan yang dilihat oleh matanya, dia tidak akan sampai memberitakan firman Tuhan kepada banyak jemaat. Apa yang kita lihat amanginang di Portibion banyak yang mengecewakan. Nataida amanginang di Parngoluaton banyak yang menakutkan, banyak yang melemahkan. Bisa jadi hidup kita ini menjadi hidup orang yang pesimis,
Orang yang mudah menyerah jika kita melihat apa yang fokus melihat kepada apa peristiwa-peristiwa yang ada di dunia ini. Contoh Manginang, gudang do sarjana na Sokarejo. Contoh Manginang, gudang do halak na dioperasi gagal. Contoh Manginang, gudang do halak na mangula alaidang berhasil. Melotung PI nata ida di Parngoluatta. Apakah Bapak Ibu berhenti menyekolahkan anak-anak setinggi-tingginya? Walaupun kita lihat begitu banyaknya sarjana-sarjana tidak bekerja, apakah Bapak Ibu berhenti bekerja? Toh ya mak, tamat SMA maho, tongdo, dang mangula, dang kadung karejona. Apakah kita seperti itu? Saya rasa tidak. Nang pegudang akka sarjana na Sokarejo alai molo halak Batak Kristen. Diusahakan menyekolahkan anaknya setinggi-tingginya. Kenapa? Padahal begitu banyak orang yang tidak bekerja, apa nunga sarjana. Karena ada Pak Kirimun. Adong Haporsiaon. Apakah karena kita lihat ada orang gagal dioperasi sehingga kita ketika kita sakit kita tidak mau dioperasi? Ale gudang dua Manginang, nang pegudang na gagal dioperasi, melomar sahid, dia berani untuk operasi. Karena apa dia berani? Haporsion naido. Dia tidak fokus kepada peristiwa yang dilihat oleh matanya, tapi ibana mangula alani haporsionna alani pakirimonna. Ala tabere nga Manginang gudang halak na mangula. HP tong do pugos. Tong do ibana gagal. Apakah kita akhirnya toy mak unang pe mangula berpangku tangan mahita? Apakah kita seperti itu? Tong do hita mangula kaya Manginang. Mengapa? Karena kita punya pengharapan nahu ulahon pasti berhasil. Adong Pak Kirimon amang inang. Kita membuat anak kita sekolah setinggi-tingginya, bahkan sampai kursus banyak hal. Kita juga meminum obat walaupun itu belum tentu membuat kita sehat, tapi kita tetap meminum obat. Kita tetap bekerja, padahal belum tentu berhasil. Mengapa seperti itu? Alani Haporsiaon, alani Pak Kirimon. Dang tabo to dopi amang inang iana kota nata pasikolahon berhasil atau tidak berhasil di kemudian hari. Alai selama kita masih berusaha dari sekarang ikon sikola do ibana satibo-tibona ikon kursus do ibana asaboy ibana bersaing. Kenapa? Pakirimot tado na mangojar hita mangulahoni. Molo hita mangina maka proses songoni terlumobi mahatani debata. Tuhan yang mengatakan, Tuhan Yesus yang berfirman di dalam Yohanes 14 ayat 2, di rumah Bapakku banyak tempat. Aku naik ke sana untuk menyediakan tempat bagi semua orang, bagi orang percaya. Molo nunga Tuhan Yesus Kristus nama doki, nang pedang taida. Walaupun belum kita lihat oleh mata jasmani kita diarahkan ke sana untuk percaya. Pakirimon, pengharapan sama dengan iman kepercayaan. Itulah yang menjadi daya dorong kita, itulah yang menjadi semangat kita Manginang, menjadi kekuatan kita menjalani kehidupan kita ini. Sama seperti Abraham disuruh untuk keluar dari tanah kelahirannya ke tempat yang tidak diketahuinya. Dan dibawa to dope tanah ahai, ahana masa disi alai bukas do ibad. Dia mengikuti alani ido di bagasan Ibrani 10 sada, hinorhoni haporsiao do mangoloi si Abraham. Saud do ibana bukas. Swadong diboto si topotonna. Ay di payima do huta na marojahan nahot pinaulini di bata. Memang Abraham diajak keluar, dipanggil keluar oleh Allah untuk sampai ke tanah perjanjian. Belum disebutkan tanah Kanaan. Belum disebutkan di situ ada banyak susu dan madu. Tapi Abraham mau untuk keluar, berangkat. Tetapi Abraham tidak berfokus kepada tanah Kanaan yang dijanjikan oleh Allah. Dia berfokus kepada huta namarojahan nahot pinaulini debata. Artinya Abraham tidak menggantungkan kehidupannya dengan kenikmatan, keindahan yang ada di dunia ini. Demikianlah kita amang inang. Paulus menjalani hidupnya karena percaya, kita diajak juga untuk menjalani kehidupan kita karena percaya.
Banyak hal yang tidak kita mengerti, tapi mari kita percaya di ayat yang ke-10. Molo nunga sahat hita di jolo niha bangsa paruhumani Kristus patar be masude. Akan diungkapkanlah yang tersembunyi, akan dinyatakan yang tersembunyi, dan semua orang akan mendapatkan upahnya. Hobar tu parulaun nabi saliling ibana di Portibion. Walaupun banyak penderitaan yang kita alami, walaupun banyak yang tidak kita pahami di dunia ini, tapi ketika sudah tiba waktunya kita berada di hadapan pengadilan Allah, maka semuanya akan dinyatakan. Kebenaran akan dinyatakan, walaupun selama kita hidup kebenaran masih tertutup. Tapi semuanya di pengadilan, di jolo niha bangsa parumani Kristus patar. Hobartu parulaut tabema tajalo. Oleh karena itu amang inang molo surgodo nagabe topotota yang menjadi tujuan kita sian sonari. Mari persiapkan. Mari kita mempersiapkan. Mari menunjukkan sifat-sifat, sikap-sikap, kehidupan, gaya hidup orang-orang yang menempati kerajaan surga. Tu dia doho dung mate. Tu surgo. Ido kan amang inang? Tu surgo. Alesian sonari mata parade. Dari sekarang kita harus sudah menunjukkan memang kita adalah penghuni kerajaan surga. Marhite pambahenata siganopari. Dalam perjalanan hidup di dunia banyak hal yang tak terlihat bukan berarti tidak ada. Banyak hal yang tak dapat dimengerti bukan berarti salah. Banyak hal yang tak dapat dibuktikan bukan berarti tidak benar. Diajak kita menginang hiduplah karena percaya kepada Kristus Yesus. Itulah yang akan mendorongmu, itulah yang akan memberikan semangatmu, itulah yang akan menguatkanmu. Dan setiap pengharapan di dalam Kristus Yesus tidak akan mengecewakan. Jadi marasing do ekspektasi dohot pengharapan ake. Ekspektasi itu adalah sesuai dengan apa yang kuharapkan. Atau apa yang dikatakan orang. Tetapi pengharapan adalah tentang apa yang difirmankan oleh Tuhan. Jadi molo debatado na pasahaton hatana. Sebagai Allah yang setia. Sebagai Allah yang benar. Maka yang diungkapkannya, yang dinyatakannya, yang difirmankannya adalah kebenaran yang tidak akan mengecewakan. Ale molo jolma amanginang, ekspektasinya bisa salah. Harapan-harapannya karena sesuai dengan keinginannya. Oleh karena itu, berbahagialah orang yang tidak melihat namun percaya. Selamat menjalani kehidupan kita amanginang dengan iman kepercayaan di dalam Kristus Yesus. Mangulu hita dada alani marnida, alai alani haporsiota tu Tuhan Yesus Kristus. Surgoima nagabe sabulota. Amin. Martangi yang mahita. Pinuji pinasanga magwarmo ale Tuhan di bata. Namang ngalehon tuhami hai pason boy mamuji-muji kuwarmo. Jalahu jalohami barita nauli nagabe bohal ni partotion nami. Ajari mahami Tuhan asa salidang di portibiok kami. Mengulu di bagasan haporsyaon jala totong mahami Tuhan mangarahon parenggulon namion marpanatap maparehai tu bandua gijang jala tarida mai sian pambahenan nami parulon nami sigano pari na surgoido nagabe sabulon nami songon Apostel Paulus na totong do ibana takas diboto tu dia do ujung ni parengguluan na ima tuho tu surgo. Alani dang berputus asa ibana madalani perdalanan ninguluna di Portibion nang pegodang aka parukilon. Marsiajar mahami jala di pargogoi to dimi mahami ale Tuhan. Asa mangasahon haporsyon nami tuho mahami madalani ngulu-ngulu namion. Godang do ale Tuhan naso boy widahami takas. Jala godang do Tuhan naso watu sihami taringot tuho asom. Taringot tuho na mangula di parnguluan nami. Alai totong mahami makaprosyai ho ale Tuhan. Na totong mga ramoti hami di bagasan perngoluan. Ale Tuhan debata, ramoti maganup akaruas mo ale Tuhan. Nasian sikola minggu saha tu lansia, totong di bagasan haipason, di bagasan pangramotion mo, di bagasan lasin roha, nasida, nang songoni madomoleate dohami Tuhan, di keluarga, na seorang ianakon di tengah-tengah ni keluarga nasida. Ulan alani basam do ale Tuhan, boy hipas, ianakon nang keluarga nang natorasna. Alani ale Tuhan pargogoi ma keluarga. Na majalo pasu-pasu parianak konon di parnguluan nasida gabe natoras na biar mida jahoba manasida na mga sahon hatami dinalaho paturay-turehon mangajari aka yanakon na. Nang songoni ale Tuhan di aka
yanakon ni huriam na paradehon dirina dinalahu membangun rumah tangga na baru. Oma Tuhan na patugon rohani na sida, Oma Tuhan na mangaramoti rencana ni na sida asa hobartulomo ni roham, jalama korhon las ni rohama ulaw ni na sida terlomobi ma Tuhan. Holong na siya koima na marujahan di hubungan ni akayanakon ni huriam na naing membangun rumah tangga tu ari-ari na mangihut. Marlas ni roha duhami ale Tuhan di ulang tahun kelahiran nang di ulang tahun pernikahan ni ruasmu ale Tuhan. Martaba umur nasida, dada alani hagogo ni nasida, dada alani haburjo ni nasida, aleholan alani asin ni roham, di paluaso nasida martaba ari-arina. Martaba malas ni rohani nasida, jalalam di pajono nasida ma Tuhan. Rohana parngolo nasida tuho dinalaho manada lomo ni roham. Dipake nasida ma partikian ni lehonmu dinalaho mangulahon na hobartu na hinalo mohonmu ale Tuhan. Nang songoni martangyang dohami asa homa na mangramoti ganup aka program-program na pinatupan ni huriam HKBP Serpong asa boy mardalan doho denggan sada saro hasa pikiran hami parhalado nang ruas dinalaho pasauton dinalaho patuluson programi ale Tuhan tarlomabima ulauni dinalaho mamuji guar munabadia jala totong hami ale Tuhan pasahaton diri nami tuho asa homa Tuhan na mangula jala homa Tuhan na manguluhon na mangarajai parnguluan nami. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Mari demahita.
Tatang yakon mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amana mina dibuan wagijang hodo harorowan ni salhut si leon lehon nadenggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masianen lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jelara moti asahu parasia kami pilihanun pati bulhon harajonmu. Di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gurang ni seleon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang saip nerbadia maguar muse Roma harajon muse saut molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panisan nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togion to pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hon madamena tu todim. Amin.